Tere, mina olen Mirtel. Ja mina usun, et meil on võimalus muuta maailma natukenegi paremaks paigaks, kui me teadvustame endale oma igapäevaseid tarbimisharjumusi. Sageli me ei mõtle, mis on ühe või teise toote taga, mida me igapäevaselt kasutame. Või mis moodi valmivad riided, mida me igapäev kanname. Niisamuti on karusnahaga. Levinud on aru saam, et karusnahk on staatuse ja luksuse sümbol. Paljud inimesed ei tea, mis moodi tegelikult karusnahka saadakse. Karuslooma kasvatustes hoitakse metsloomi pisikestes kitsastes puurides. Loomadele, kes looduses liiguvad 10 kilomeetrit päevas, tekitab niisugune olukord tohutud stressi. Oma lühikese ja kurva elu lõpus tapetakse loomad julmal viisil, kas gaasikambris, elektrilöögiga või murtakse nende kael. Ainuüksi Eestis tapetakse aastas karuslooma kasvatustes umbes 200 000 looma ja seda kõike ainult luksuskaupade nimel. Iga üks võib valida, kas toetada karusnahatööstust või näidata välja hoolivust loomade vastu. Palun ära toeta ebaõiglust ja anna oma hääl, et toetada karusloomafarmide keelustamist Eestis ja aita sellel sõnumil ka levida.